E per l'angolo blu, Ambrosi Filippo dell'Accademia Pugilistica Veronese Luca. Inizio prima ripresa. Dai, Filippo, dai! Fine prima ripresa. Fuori secondo. Inizio seconda ripresa. Fine seconda ripresa. Inizio terza e ultima ripresa. Fine terza ripresa. Per il verdetto vince l'angolo rosso, Tumino Giorgio. Stadio sul